ព័ត៌មានលើមេគីរបស់ព្រះពុទ្ធបរមគ្រូ4រួមគ្នាថែរក្សាព្រះបរិយត្តិធម៌ដែលជាមរតកដ៏ថ្លៃថ្លាឲ្យបានគង់វង្សស្ថិតស្ថេរជារកាលដើម្បីជាប្រយោជន៍ដល់សាធារណជនទូទៅអស់កាលជាយូរអង្វែងសូមអនុមោទនាស្ដាប់ដូចតទៅនមថរតនតយស័កខ្ញុំប្រកាសណាសំលឹកកមកអញ្ជលីនមស្ការថ្វាយបង្គំមកទិដៅចំពោះរតនត្រៃដែលជារតនៈដ៏ឧត្តមប្រសើរខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតក្នុងលោកដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាសពសពការទាំងពួងសូមកថាបង្គំប្រធារណធិរៈប្រសងគ្រប់អង្គទាំងអស់ក្នុងសាសនមណ្ឌលដែនកម្ពុជារដ្ឋទាំងមូលដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លានិងសូមកថាបង្គំសម្ដេចព្រះគមហាសង្ឃរាជាធិបតីសម្ដេចព្រះសង្ឃនាយកសម្ដេចព្រះសង្ឃនាយករងសម្ដេចព្រះមន្ត្រីសង្ឃគ្រប់ឋានានុក្រមទាំងអស់ដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីកោតក្រែងសូមកថាបង្គំព្រះមង្គលសថាកងណាមនីជាព្រះគ្រូចតិកានៃវត្តសំពើមាសមួយលើដោយធ្វើនៅសមន្តចរប់អានរំអ្នកដ៏មាននិយមជាអ្នកបញ្ជានៅម្សិលផ្សាយចម្រើនពរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទសាធុសប្បុរសប្រុសស្រីគ្រប់ទីជិតឆ្ងាយទាំងអស់ដែលកំពុងទៅតាមដានស្ដាប់និងទេសនាការឡាយផ្ទាល់និងតាមរយៈវិទ្យុរបស់កម្មវិធីសំឡេងព្រះធម៌វត្តសំពើមាសដោយសេចក្តីនឹករលឹកថ្ងៃនេះគឺថ្ងៃប្រហ័ស14រោចខែមករាឆ្នាំខាលចត្វាស័កពុទ្ធសករាជ2566ត្រូវនឹងថ្ងៃទី22ខែធ្នូឆ្នាំ2022ណាថ្ងៃនេះទៀតសតមានវត្តមានខ្ញុំបកណាតមភាពពីព្រះអង្គគឺលោកចាស់ព្រះមហាមនីជូតង៉ែនមនឿននិងខ្ញុំកណាតមភាពវិនិច្ឆ័យរកេតោសុកផណារាសម្រាប់ថ្ងៃនេះគឺជាថ្ងៃឧបោសថសីល14រោចខែមករាយើងថាខែដាច់ណាដាច់ខែមករាទៅថ្ងៃស្អែកនេះចូលថ្ងៃមួយកើតខែបោះណាហើយពុទ្ធបោះស័ន្តនៅខាងសុខស្វាយចំការហ្នឹងវេលាកាលតាមរដូវទំនៀមពីបុរាណមកហ្នឹងខែមករាចូលខែបោះហ្នឹងខែបោះហ្នឹងគឺយើងដល់ខែបោះស្រូវពីស្រែហើយណាប្រមូលផលច្រូតកាត់ហ្នឹងគឺអ្នកខ្លះក៏ហើយទៅអ្នកខ្លះក៏ក្បែរនឹងហើយអញ្ចឹងក្នុងអាចថាក្នុងខែបោះហ្នឹងគឺអស់រួចរាល់ឬក៏ពេលខ្លះទៅពីដើមមកគេមានស្ទងស្រូវធ្ងន់ធ្ងន់នៅក្នុងបឹងឯហ្នឹងអាចថារណូចខែបោះទៅជ្រុតកាត់រួចរាល់អញ្ចឹងទៅណាហើយថ្ងៃនេះក៏ជាថ្ងៃឧបោសថសិលដែលសំគួរដល់អធិស្ឋាននៃពុទ្ធបរិស័ទគ្រប់គ្នាទាំងអស់សមាទានកាន់យកនៅឧបោសថណាក្នុងថ្ងៃនេះដោយសិល8ណាយើងសមាទានប្រកបដោយអង្គ8ហ្នឹងនៅថ្ងៃឧបោសថសិលដែលជាការតម្លើងនៅព្រហ្មចរិយាធម៌ការពិតធម៌របស់យើងហ្នឹងតាមលំដាប់នៃឋានៈអញ្ចឹងទៅណាដោយមិនទាន់មានសទ្ធាក៏មានសទ្ធាហើយណាមានសទ្ធាមកហើយក៏ឲ្យទានទៅណាជ្រះថ្លាក្នុងការឲ្យទានឲ្យទានមកហើយហ្នឹងក៏មានសេចក្ដីជ្រះថ្លាក្នុងការរក្សាសិលសិលនឹងទៀតសោតមាននិច្ចសិលនិងឧបោសថសិលណាត្បូងត្បូងហ្នឹងក៏តាំងរក្សានិច្ចសិលរក្សារាល់ថ្ងៃមានសិក្ខាបទទាំងឡាយ5ហ្នឹងណាអញ្ចឹងទៅដល់សេចក្ដីជ្រះថ្លានឹងកាន់តែខ្លាំងក្លាទៅក៏តម្លើងទៅលើទៀតអញ្ចឹងទៅណាណាទៅឧបោសថសិលអីរៀងរាល់ថ្ងៃ8កើត815កើត15រោចឬក៏បន្ថែមពីលើនឹងអី5ថ្ងៃទៀតចឹងទៅតាមអំណាចនៃសេចក្តីជ្រះថ្លានេះគឺធម៌របស់ពុទ្ធបរិស័ទជាគ្រាវាសហ្នឹងអត់ឲ្យកុសលធម៌នៅដដែលណាយើងចម្រើនទៅមុខរហូតចឹងទៅឲ្យចិត្តហ្នឹងកាន់តែចម្រើនទៅកុសលធម៌កាន់តែចម្រើនទៅខ្ពស់ណាគំថាចេះសមាទានសិលចេះឲ្យទាននិងចេះរក្សាសិលតាំងពី20ឆ្នាំមុនមកមកដល់ឥឡូវហ្នឹងក៏នៅតែដដែលចឹងទៅណា
tiền nâng cơ ai bà nâng nè sờ nâng nè nịch sờ sờ prap nâng hốt đọc bê khá bụt bò sạc lạc gọn nơi tầm miền ca chô cho lòng thả tỏ tỏ thang ngay nịch sờ phá gọn tỏ thang ngay sờ bà gọn mò sờ mà tiền nè vì mình chỉ khó tội thế bần tái xong thang ai bò sờ sờ nâng dương cọ bầy miền ai bì xe xâm lọc luôn anh thả bởi nịch sờ dương trật đăng thá cứ chỉ sờ đại dương rạ xa chi bà chăm thang ngay hai mẹn bà chăm thang tầm khăn ông sờ máy miền bà bốt trát đăng lý thế xong bây ta sờ máy đá miền bà bốt trát đăng lăng nâng có kê rẽ xa tăng chất viê cha nơi sờ tăng lai nâng đại nè sức khá bọt tăng lai bàm nâng mình xâm lạp mình lùi chọ nè mình bà bốt khó khăn ông côn bà bốt nẹ đất tây mình bồn bìa cơ họ mình phật tật cường sờ vâng cường nhiên ấy chả đàm chẳng thế nâng kê rẽ xa chê bà chăm chê thoa rộng mà nụ mình đã đọc bê thế ngay ở bà sờ tờ sờ nâng cứ chỉ thằng ngày đại cái tầm là nè tục bề mà thằng ngày cái nông ruộng viên mượn tịch nắng nông ca xem mà tiền đòi sẽ khắp bọn bầm bay lơ phải tham bay tiền phải tham đợi ấy phải tham đòi việc ca lập hồ chân đi cứ ca mình bỏ đi phố nữa ha nâng chập bị trầm thằng ngày tròn tới nè thằng ngày trề tới nắng nhà mong đập pì những kinh doanh mong đập pì tới ngày xưa mong đập pì việc làm tới có ai thà lơ nâng đập mùi chiên ấy phật cả tới bản năng dương mình tới bỏ đi phù à ha phù chôn ấy thế bàn để phết chạy để cua không về lia vị cả nè ứng bị lia cá có phật tử mùi chân tới hay dương thay miền lia còn theo vị lê bản nã ấy ở cha sạ ấy thay tiết mao nè để tôi nâng cao vị cha cường liệp nè cả cầm rong cường cơ là việc trả cả mớ nơi lập bài lập băm ấy xem xế hay nâng tí xin án này không phù hợp màn và thèm tập bản thân ngay tiết màu chẳng màu hay nâng là bàn chìa thà về lìa trả sang và răng xây lăng nà chật tà xạ à phì hà xà năng nà tật thành trả xạ bập bột thiền năng tà xà mà xây lăng vì sao thầy dễ nâng thà sở nế vì chìa trăng chìa tầm nục chỉ cường nhàng chất ở rì rì nè miền sơn nó chỉ cường nhàng chất ở rì rì tiếng chia cùng pung rồi bảo bột cơm bỏng nè ông bột cơm bỏng sẽ chỉ nước tăng nước non cà rịa xa sơn nè bồ hải nó bột cơm bay rịa xa nước sơn nè này sơn nó về đôi chia cầm lăng rộng với biệt tâm bồng ba nè nè xây lăng bờ liang áp bạ đợi màng nó cứ ăn miên cầm lăng ấy biệt tâm bàn tê nè xây lăng à vụ thang một tầm măng nà sờ lăng chìa vụt đỏ đòm ai cặp chà cà bàn nữ cái lẽ của sờ nâng hay xây lăng nà à phẹ ra nàng xây thang nà sờ lăng có đôi chìa cường à phẹ ra nạ nà bà xà bà đạp tạ tàn cài tới xây lăng cơ vẹ tiệ tô nâng rương thà phịch bạn kia thả trong cây mùi này đại sơ nâng cứ chỉ cường cỏ nè cường cỏ cà phì nâng lực rất tình yêu màu khá khá chân tới tục chỉ cà bố chi nông thang ngày yêu bảo sát tử sơ nê hai thang ngày này tiết sáu dừng một sạc xa bà tò nâng nông bà sốt thơ mây mùi tiết dừng bà chọc bà sốt chung bà thả sốt bà mẹ sốt hả dừng sẵn xa mộng bà mạng chìa mạc hai chiêng nâ nông bơ sốt một sốt bơm sốt muối đại sa bơ sốt nên chia bơ sốt bao gồm để ăn năng sức đầy miền trầm đầu trời hay nói dương mà sắc xa nông bơ sốt muối thay cho một thá cả cỗ thẹ sốt nè bơ sốt muối thay chẳng chỉ tập bộ nên trong cái là tham phiếp năng rất tân y nên sức đầy càng strong nông bơ sốt cho một thá cả cỗ thẹ sốt năng một chia sức đầy bắt đầu nông cá bắt đầu bơ sốt thay nông thay ngày nè nè đại bơ sốt nên miền sức đầy thà สมัยมวยเปรมิพิจิมิจานะนะมีเปียธาเอวามีสตังนะโสดนิขยมาสลับมอกหายอย่างนี้ธาสมัยมวยเป็นเพื่อตรงกุ้งนครนงเปลี่ยนจางนะกิตติอัยภัยดาสันมรักจิตกร้องสาเกตนะอ่ะอินจวนเนี่ยเนาะนะนั่งไงนั่งไงนะมือจะลำเปียตรงนะกุ้งนงเปลี่ยนจวนนะอ๋อโยจึงโจสัญญุสัญญาหนังโนเนี่ย
chỉ tì ở phê đó sát mà rất chật krong xa kết. Kìa kà riêng trầy bà thăm mà dìm cân lòng tờ hơi miền tê bà bọt mùi nè, chmù cả cổ thẻ nè, miền đẹp xe mây đồ rung rướng nhàng bình chuẩn chung bình thường ốc ói plư xoàng. Hãy cơ chô tờ quán bình phía phía lúc chô tờ đào hái tờ phai bằng cúm bình phía phía khăn ông tí đã xóm cụ nè. Màn ê gà môn tăng thầy ta khao nè, cả cổ thô tê bà bọt tao phía gà môn tăng ê tạ tờ vô chá non tờ xế Sa-ma-na tê. Nâng, tôi nói riêng ha. Lưu, cả cổ thể tê bà bọt thật khăn ông tì xóm cua hơi. Bạn cổ thật bằng cùm túl bình minh hợp hiệt đôi chân này thà. Bà bật bà Sa-ma-na bà ông trích o đài rứ. Nè, cần lật thì à vô sao. Bà ông có thật ra thà mình đi à vô sao. Nè, mình đi cả cổ thể tê bà bọt. Nè, ត្រេកអត្រេកអប្របានអ្វីចោតជាសំណួរវិញត្រេកអប្របានអីណាទេនហេសមណៈសោចសីទេណាបបិទ្ធប្រសមណៈបដូច្នេះព្រះអង្គសោយសោកដែរឬណាកឹងជាយត្ថអវសោទេថាមនីអវសោចុះនរណាបច្ច័យអ្វីបានជាសោយសោ ai bạn tha, tệ tôi nói riêng tha, bỏ bớt bớt sao mà nã bớt đôi chân đấy, bỏ ông mình trèo, mình sỏi sóc tề rứa, hãy bỏ tha, à bớt sao, nè, bịa mình nói tha, à bớt sao nè, ê bờ mì, à bớt sao tề, à bớt sao, chịu thì nóng tệ tôi chơi lại than, cứ, tự tu lắm tha, mình trèo hay co mình sỏi sao, nâng. Bạn bịa bình đẳng máu tớp tăng chì kia thà xù tớ căn bình minh phía chìm chà thì bọt chmua cả cổ thiện nâng thì bọt nâng xù thà kê chê thvang anikô phí khô kê chê non tị nè vật chất tê kê chê tâm mê kà mà xây năng nà ạ rà tê nìa phí cây rà tây tê thà bò bận พระองค์ជាភិក្ខុមិនមានទុកទេឬណាព្រះអង្គជាភិក្ខុមិនមានទុកទេឬណាសេចក្តីត្រេកអរមិនមានទេឬណាសេចក្តីអបសុកមិនគ្រប់សង្កត់ព្រះអង្គដែលគង់នៅម្នាក់ឯងទេឬណាសាសួរដល់សេចក្តីទុកដល់សេចក្តីមិនត្រេកអរដល់សេចក្តីអបសុកណាមានគ្រប់សង្កត់ព្រះអង្គដែលគង់នៅម្នាក់ឯងអត់ណាហើយទៅបានព្រះអង្គ ตรงตอบเปียเทวดานั่นน่ะอนิยาเวอหังยะขะน่ะอคาอคะน่ะสมทุอทาวนนติน่ะนวัจเตน่ะอทาวเมเมกมาสัยนังน่ะอารตัยเนียภิกขัยตัยเตน่ะ mình nhớ dạ thật thà cốt mình miền tục tên sức đầy trịch ó có ẩn miền ẩn miền tục hay ẩn miền sức đầy trịch ó tên sức đầy ẩm sọc còn cốp sân cốt thật thà cốt đang cố ích nông tì sáng tay mình nhớ ai nhớ dường sạc xa phần năng sẵn đây chỉ bịa lựa mà ra tình đi bẹ khẩn đá này bà sốt nắng ngay nữa sau bẹ khẩn đá thiết đại bà ông thông ta đại tê bà bột xạ xù hay có bà ông thông trả lời hãy có bàn là cả lần cả bình dù bịa kháng đàm khắc là tôi khả năng bật sâu cho mùa thà cả cổ thẻ sâu nâng đài cả cổ thẻ tế bọn nâng khả năng bật thạc thán lúc miên sức đầy bình dù thà cứ chế bọt ổ bật thạc rồi bọt bèm hà mô kê liên nâ. Cả cổ thẻ tế bọn nâng nâ. Nước khả năng cao lạ nó cổ nước khả năng cao lạ nó cổ đài nâu về dùm tùng nâng nước nông sâm nạ rồi bỏ thịt ra tới với chiên ở cả thái bán với cả kệ nhà tới cành lục hầm một tờ nắng này cứ làm tờ nắng tới cả không prum một lục này sâm bay không prum một lục nữa này có bộ prum score kệ thái chia cả cổ thẻ prum này ơi một chỉ cả cổ thẻ prum chẳng đài này lục còn bình dương
chúm mù cả cô thể thể bốn thà cả cô thể thể bốn chìa nà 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 nâng hay thay nét dư mà sắc xà nửa trông bịa xâm nua đài tế bốn bàn xạ xù tất cản bè là mình bật phía chìa mì chá hay bật phía chìa mì chá bà ông có trả lời tỏa một vinh bàn chìa bọt sắc xà môi xung hợp dương thằng này hay lời nì mình bọn ông dư chìa kẻ chập đám thầm bồn chúng ta đang bắt kênh ở cả tất cả lòng cha bà hà mình đi chỗ ngài bình nương ta lòng cha miền ấy lực lang không sức ấy này bà thò không bà sốt như thế ngày ní cái xong rất nền môn đã xảy ra nó cửa tiền cái này xa thủ ổn con quân cha hãy lời khả nông là rương sốt mây chiến chôn mà đó con trai nhiệt nhôm dường nâng tam đàn nộp nông sạch rừng nâng đài tì vào bột mùi rút bàn màu xoắn tình nê chìm bùi nâng prasama sạm bột nộp nông prai anh chôn cái nà tại môn nâng dường chôl nộp nông hạt nì bật hố dừng chìa chìa lẹ cân nạ tu tử nà nụ khôn nông sạch rước nâng vì bố bà sà ma sàm bút bà ong cùng nụ bà hình chuan hai bà hình chuan nâng chìa ti ao nâu áp hay đọt bà bụng mà rực chế bây đại chất cổng xa kết nó có nông sọc mai dưỡng miền đầm bọn khá nhôm nhôm gót có việt tí lại nông chân tớ gót đã sạc gót chạm sạc bàn rưu cả tình bàn rưu cả thả sạc đạch sông vai anh màu bì na bì nay chẳng tư khóa tực khóa hà chẳng tư đà tài tàu chẳng tư có nòm kia chạm vô sát nâng máu hơi tư bà lên nô đồng bọn áp phí rẽ sát bầy đồng bọn nô có chú mù hào tha chì bầy aoi áp phí đo bộ bụ sát mà rực chẳng vì rừng rào nâng vì miền tăng phí xa mai cả màu mà lại cũng chân nhu mên tớp tại miền ta mới lâu bọn ta nó không chụp này đi xuân sát nâng dương ọn dìa dê xuân sát chia chụp này đi ở chi vừa càm nè chạm sát máu đạc nông trúng đầm bay bọc gọp một gọt bò rô xì chưa đường xình tại bây giờ miền bây phânum miền tà lê bằng bù cụp sọc bạc ca hơi miền ca bằng bọt đòi trầm trớ bạc giả rây phiếp tiàng bạc xa bạc xây mực kì mực kìa nè miền giả rây phiếp này ca đà hà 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 ơi chẳng tớ chẳng sẵn nâng rô chùm này nó cũng đồng bọn nâng tớ nè hơi trâu bàn ca bia đói nhiệt nhôm này còn đặt lẹ khăn sụt bùn miền nẹt cà pê bây giờ bây giờ cầm ao sạt nắng ở chân mà cào bờ chân mà cào tới ai tụt tuột cà về bờ ham pi mà nu nè rước cái tham pi sạt sạt đôi khi này anh chẳng thể chẳng ai bàn tìm tiệt cà pê nư bay khang ở rốt khi miền đồng bằng thế sẽ cho mũi chỉ lẽ cả nạn thế sẽ cho thòm chuyện cái này thế sẽ cho thòm chuyện nâng đồng bằng bảy nâng miền ung rìa bảy chân tới miền về tầm nìa bảy chân tới miền tức prapra krup koran sầm rập sạt bảy từng lại nè con tế khang ấy giờ đặt tháp bị bán lộ
có ban thơ phâu có su nè quạt quay nô đập bọn tì nú tái ai sẽ rây phiếp xâm rạp sát nè sát prey tương lai nè dừng dây sát prey tương lai dừng nè đọc bê nè nà trong thủ tù xa ná miền làn chí tử nè làn ca bê xa vật tập hiếp nè chí tử chừng thơ mơ tớ sát khá phía mau đa ơ chứ mùi dương mong miền sát đầm rây sát khá sát cổ prey chứ đa ơm chừng màu ai hai hòm ôm đầm nào chứ mùi đừng làn chừng tớ và ta đâu tệ tình chứ mùi nâng rừng sát vật tập hiệp ca bì chí chừng hay là nâng cà phê đòi trầm trâu sưu bố lắc đầy cháy mỏ mỏ mà đôi khi nhóm gần á ta mà phê hiệp tử tôi có trọng chẳng tôi có trọng vết mên tại chìa lạc cả nạc bài rô xì mên tại cái lại xuân sàn kê nâng cái đặc chìa khăn khăn đâm bọn chụp bảy cái thưa là bong bài là cái nào chụp bảy những thứ mình thấy cái này nó riêng thùng từ lùm từ lề tít thứ nhưng mình chẳng yết đôi sụn sạn dương nâu cặp bốt là sụn sạn nó cặp bốt nó mũi hai sụn sạn nâu nôm tà mau là miền pì cái này nó là sụn sạn nâu nôm tà mau là tít đây nó riêng thùng là tai nó cặp bốt tôi hỏi sẵn nó trâu đặt nó trung trung là ngay sẵn việc miền sẽ đầy phiếp dân đấy chậm đặt trung vô chùm này đã áo ấy đọc bên thì sẽ cho nâng sâu từ mơ lên chân tớ hỏi ca rịp chom cả lại nâng vì mình miền ca tệ tiên thì sẽ cho chân tớ dù dù tớ sẵn có bạn mùi miền ngọp khá lại chân tớ dù dù tớ chọn bất ở cái lại nằm bọn tế xo nâng chào trâu đặc sẵn bị chun tâu cái lại nằm bọn xên tiền tại ní mình mên chí lẹ cả nạc bài bài ở phây đó sát tê chế bài phên rộp biếp nì ca rô xì chạp sát đạn tiện nơi nà nơi bây không là vương là bơi nhưng tới miền kê miền ai những đã tới bàn sạt đằng máu cái đằng cái lư tới rồi thay bao đằng lư tới này, này ai chạm sạt prey đấy chúng tôi có vô sạt prey đằng máu máu thay là sạt chậm tới này chúng có đặt prey mà đồn tới với chỉ cần lấy này cá thay là sạt sạt ao này đẹp đẹp scroll ao trôn một mơ rồi scroll thay ô này sạt kha นี่คลาขมุมนี่คลาคันนี่คลาดำบองเองจังตามจำนายนั่งท้ายวิมินมินเบนเชี่ยจำนายหนุกน้องกาอ้อยอภัยตีปรีเดออ้อยอภัยคือเชี่ยปรีเดเมนสไลเพียบสำหรับสัตว์ปรีหนึ่งลายนะบะซาบะใสยังเมียนเพียบขยิวขยาโดยแตกหยิบโยมไอ้เมียนดำเชิงมาดำทุ่มตะชึงตะชัยตึ๊นะเป็นแต่เมียนบะซาบะไซวิหาเมาวิเดยไอ้นั้นวิยุ่มเจจ่าเจจ่ายเป็นแต่ดำเชิงนั่งอันนั้นวิเชื่อสไรเพียบบะบะซาบะไซไอ้นะเฮ้ยโยมในเชื่อมาจับเตียหรือกระทันเนี่ยเราภูมิพอมระบองชิมวยนั้นนะมันเอาเนี่ยนาเกเมามาเปิดบาปเต้นะมันเอาเดี๋ยนะปลาจะเปียมบังปลาสนาหรือกับปลุยไอ้หรือดมทมอไอ้ดมบองไอ้กุบตัวเลือบาซาบาไซนุกเตได้หรือกับฮาโกนเขมยไอ้เมาเลนชมาไอ้ชกายไอ้เมาบ่มรองตุนเตรียนเนื้อบาซาบาไซนุมันเอาไอ้เมาเต้อันนี้เฉลี่ยกันนะได้ทายเยอะเอาอย่าพี่ดอกสับนะเอาอย่าพยายามนั่งรู้นอกดอยสไลพีบเตอร์เนี่ยนามาเถื่อบ้าดอยปลากำเพลิงไอ้มันเอาไอ้เด้เ
nè anh sấy clean ấy trong bò hôm sạch sạt nắng ọt đi ọt ỏi nè anh mà bánh thì chẳng hay bàn thà đầm bòn ở prey nôm nó sọc mài dớn nè cla tự bàn nhôm nhôm nè còn bàn sạt màu pi nè đại miền hiệp là nguồn cla gọp một cái bó trong chấm chỉ vứt đòi ca chắp sạch bầy nè bởi lệ nhôm nhôm có chi tam đòn phâu tôi khơi có sông nè ôi đầm lại tôi lưu sạch bầy tớ còn vô sạch đèn rù nâng vô tôi bởi lệ bởi miền chùm ngư đồng cát ấy cát lại như phụ sạch bầy nó có chi bà tớ hai có bởi lệ về tớ nè ngay là thà trong một hành thà ca ôi ở phây đo sạch mà rực kì bạc xa bạc xây sát prey tình lại sát tôi thung tình lại ở miền sẽ đầy hiệp mình ao gì chọc tiệm bộ cô na để cái đạn tiệm đầm bay vô tôi bò được hô bưu cửa tha chạp vô máu đặc nồng trung đầm bay ao nhẹ tê sẽ cho tình lại một tu sản na hãy ban cầm ra em phí ca tu sản na nâng tê đặc chỉ cần lấy mũi để miễn ca sát thiết xong rúm miễn prey bực xa nâng cục đấu khiêu cục đấu xâm rạp ôi sát tương lai nâng pra sạc chơi chìa hà nâng hơi tực nâng mình đạch nè khu prang khu bộ xa chân thử nè lại nâng chìa cần lấy để ôi ở phía đọt bộ sát hết đọt tập bê prey chuẩn nâng để bà bút bà ông cùng nâu nâng có chia cần lấy mũi để ai ở phía đó bà bút sát bè ọt miền ai nâng nà màu tình truyền biệt biên mật phở bà mọ bò bà như thế bà sát ai nà đi mũi để rốt chạc bì thà kê đánh bánh bì kra ư màu chẳng á cũng dần nhớ ta rốt chôl nông bình cho nâng cứ chia sẻ rầy phía bà nây sát nâng hời rù riêng miền chỉ vứt cứ nâu cái này nâng ấy bắt rốt bánh bì na cả đời đôi nâu cả bơ là bò chấn cái này sọc cầm nà bọc bà sà mà xăm phụt nú đây là đồng bọn nâng chia cái này ôi ở phía đó sát sát thung tình lái đây là tam đánh bà ha bà phụ sát tốt bên nào để sát tôi nâng rốt mặt ôl cả lại nâng cứ sát tôi trâu tại đánh vào phụ ảo thông nâng bình với đôi chỉ dương dây thắt tức đây bị sất chân món cũng nhận nhộm vì ọt cha chân á bị miên hay chùm lại để thay dương nâng nức sman đó là một bi rương rào từng ọt nâng rồi hốt đọc nhóm cả nà thma phiếp môn tư mơ tức đây cả lại nâng nhiệt nhôm khá chọc đây mà đập chế mùi chế phí vô đây màu thật đây chế đây ôi ở phê đọt vào phụ sát sát để thoát tại miền ca chốt chanh cái đánh vây bà ha mà đo nâng vinh cứ sẵn trâu tại đánh vây bà ha vinh chẳng nâng chìa cần lại ôi ở phê đọt sát đây ổn mình là hiện thơ bạp này nà này tê ní dương lực láng tiện tinh chế mùi nâng chì vượt sát viết ti cần lại mùi xâm rập đã sát cúp chùm phúc ôi chôl tao rù nâu chùm mùi khne phần tay rù nâu chùm mùi khne có bất mên tay bà dân chùm lúc chùm lòng đòi khla đòi cô đòi ấy sạch ní vì a chập khne chìa hà sạch na khlắng vì sạch khla ấy vì mình chỉ thung nát na thế sạch khla phần tay vì khlắng đầy đại viễn khẳng chập tiệt rừng khẳng là sao à đọc về những sạch cố viên được khẳng ấy ban tật này bà này nâng viễn nó im sâu ấy đi bà khẳng nó im sâu ấy đi đó bà mình khẳng thế về trâu về bà ha đòi sạch khla ta là muốn chập cô ai bà bần nà này mình trâm ta cố ấy rồi hốt đó đầm rây đi nó này bần nà này sạch khla chập cậu bụi hãy khám rô ta cả co nâng ấy chạp thôi chìa hà bà phụ khla nòm khá nê bà sạch đâm rây nâng tử rò bà tích tam bà phê sạch tích sạch chả ơn chẳng chẳng vì ai miền bà nhà hát tự tin chìa mùi nâng rừng nâng
năng sát vì si sạch khné vi là tụ vinh tụ mạo dương đây chỉ nè à bề đấy cà phê nông cà ao giờ phê đỏ sạch là tập phê sạch ruột nâu cho mùi khné việc bọc phê đã sạch slow cho mùi nè sạch cá chẳng biết trâu si khné ai cũng chỉ nhau năng việc ở sưu lệ để chỉ nè mà thằng ba bọc phê chia sạch đài bò được hôm nâu sạch chớ năng dương trâu đã nó không nông bô chừng từ những về ọt miền tàu khăm khné si chia hà ở đây miền đất sạch chơi miền đất smile miền đất ấy nâng prà tới nâng miền tự miền ấy cứ chọc sạch bài ai để cho nên bà bảo phụ sạt đại cá sạt khai nâng đã tật khné về tới nâng ca riệp chấm đầm bay ao ở phía đó bà phụ sạt ao ca ru nâu rồi bà phụ sạt nó miền ayu yun yu nâng cầm oi tuần tiền thôi bà khné đội rừng ai cả xa sạt đây là bằng học bằng hà ở tạm internet nâng tạm tu cái đấy đây nhịn nhôm quần chạy môn toàn mờ nâng khơi hơi đầm nào nâng dương đặt đầm bòn cá ao dọc hơi nó sắt đặt cho lô cho lòng khné đầm miền ấy bị chập khné xì bà chụp tức sạt cô ấy vì trâu bạc phía chỉ mua nâng cặp bờ cặp bờ chạm chia hà chẳng tử chẳng á trâu cặp bờ thôi bàm nâng cái trâu bàn chạy lộc nơi bà phụ sàn bàn cà rù nâu nâng sàn nâng về miền sà rây phiếp phiếp sọc sà bài nâng cái cạt là nè đó tập bê nâu trình chó nâng cứ ca oi ở phía đó bà phụ sàn nâng hành mình oi miền tục tổ tỷ dưng chế bài chạy chậm này nè cả ao dập hay đòi bảo phụ sẵn nè hỏi chỗ bà quân mà cha nhiệt nhôm dân cái lệ mờ màu bảo phụ nè mà nụ vinh mà nụ để ru nâu lơ phục hành đầy dân nè nè dân miên đã kịch hà thật đâu không chậm này đã riêng chóng này ca căn cắp ở bó bộ côn mà nẹ bộ côn mà rụp rứ bộ côn bị bày rụp ấy nhận tử miễn đà kết hà riêng chóm này ca oi dập hay đòi phụ quạt đi nà nâng đạ xâm nu su khuôn ai anh chân nà mùn bốn dân lực làng bì rừng ca oi dập hay đòi sạt nà bây oi dập hay đòi sạt lâu đó dân dây một phí rương mà nụ huynh đó đầm bọn ná đầy dân đầy miền đạc lẹ khăn khăn nông chậm này tha bao bộ cô lệ nà để muối chôl mà đo khăn nông lọc nì chôl mà đo phùm nì đạch khát trâu tệ trâu tệ miền sở đây hiệp dân dây phía mùi tiết tha trâu tệ ai áp hay đo khăn nê nâng khăn nê ឲ្យតែ បកគល ចូល មក នៅ ក្នុង ម្លុក នឹង ត្រូវ តែ មាន សេរី ភាព អញ្ចឹង មក សេរី ភាព សុខ សប្បាយ ជាមួយ ទាំង គ្នា មិន មែន ថា រឿង សេរី ភាព ចង់ តែ ឯង ធ្វើ អញ្ចេះ ធ្វើ អញ្ចោះ ស្រេច តែ ចិត្ត ឬ ក៏ ថា យមិច យមា អត់ ទេ សេរី ភាព បាន ថា បើ យើង ចូល នៅ ក្នុង តំបន់ នឹង គឺ ជា តំបន់ យើង ទទួល នៅ ភាព សុខ សប្បាយ chào ra cam có mình miến dường như ta chào ra phí họ đòi dân dây pi tệ tinh cho mùi nâng sạch rồi cài sẽ háo chôn máu có sạch nâng mình hình thơ bạp dưỡng dân chùm sổ nọ chùm y sạch y xinh xinh tiết cứ sạch nâng hạ bây đôi chỉ miên phiếp sạch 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 cho mùi dưỡng đôi cái nhóm gà nà thơm hạp hiếp tàu có rộng sẽ lầm nâng chân chắc em chắc tia sẵn nắng tật tẹt tật tùl tụt tật tùl rẹt tẹt ớt miên ta ố khơi nhẹ tê sẽ cho chân mau hơi chắc em nâng người nạc cả hùm đã ớt đấy này tam tam ớt là muốt chân mong tam rồi hồn nhưng ớt miên hiện thôi bạn bè nào đấy miên này mà bằng cá nấu phiếp sẵn sàng cho mùi nâng nẹ tê sẽ cho tiền lại nẹ đầy mau tiền lại nẹ cái nhé
đập bẹ dân trong cái này nâng để trong bắc kinh chạy chun tha chia ca ao giờ phây đòi kia đừng kia dân chôn lục nâng cứ chia ca ao giờ phây đòi kia đừng kia cứ đó sẽ đầy sọc dân chụp sky đừng mến này bọn đó sky nâng mình phơi bạc dân hai dân có mình phơi bạc sky đây này nhưng mà tha dân chôn lục nâng hạ bởi đôi chỉ khôn ai nâng đôi chỉ miên phiếp cọ đau ở với mà giang đầy đòi oi khôn ai cứ chia sẻ cái đầy sọc dân dìm bì rừng cháo rồi bò ấy vai ấy vắn tục lại ná có không biết là kì hiền dù nâng đó tập bêl mà nú thôi đầm ná tàu mốt nó không đầm bòn nâng có mình bên cao tỏ tình nè nè ná tàu hộp có hộp tớ nè ná tàu lùm hai cái có lùm hai cái tớ nè ná chọn chị chê kìa lên có chị chê tự nè na trong sầm ra có sầm ra tử nè na trong bò được hộp ấy cứ trong bò được hộp tử vì chia cả ao nó sẽ lấy phiếp đòi khné từ vinh từ máu cả ao sẽ lấy phiếp đòi khné từ vinh từ máu chúng mua thà cả ao ở phây đòi khné từ vinh từ máu mình quân cha nhiệt nhôm dừng thôi đầm na ở từ đầm bòn đi hình chân kỳ như ta đầm bòn đang bán đấy nè bây giờ na miền mà nuốt miền đài miền trường á ai vai văn nưng can tục im sruol bu nưng mà vô đưng khluon à lâu nưng na na chăng hay chăng hay ban tha nhiệt nhôm khla chơng mà vọt chơng cal bắt tụ sáp na mà vọt chơng cal bắt sbai chơng chơng cal bắt mà tô hay mđai khơng rô mđai khơng rô khơng đê ta bắt cứ bắt ta bắt cứ sôn nà mọng bạch tha đã ải khlau ấy na đã tàn đá này na cái đọc pop bạch chừng bát đai rô khơi ta ở trong cái này na tao chmua hà tha chỉ ca ao ở phây đầm mấy ca ao ở phây đọc khơi từ vinh từ máu dường chôn mà sặc xá nó không đầm ná này put từ vạch chân ạ ao scroll ông pi ấy ông pi côn hai nương tổ nè ngay tô nâng giờ mạch tử hay côn nâng giờ mạch tử bên na đầy dương scroll pi côn tô hới dương bạn đăng thao vị chỉ côn không nom nề thơ bạn đăng chỉ tô dương nom nề vi đòi mình thơ vì pru ấy tô ní về mình hội phật ao tè bên bạch chỉ bàn nâng thế vì ai từ lục hàm mục và thay em tiền ấy nô cái nhé đăng tô dương mong bên bạch chỉ bàn cái tô thì bà bị chia nô riêng cái khơi người ấy cái trâu chập về đầm trong thẹ ấy vậy bạn đại bạn trường chiêm mục chiêm mọt khoác phần ấy anh chơi mui chơi pi anh chẳng tới này thầy đi cá trâu chập này anh tụt đạn mình ti khung khang và lâm lang bị buồn phèm cỏ cô chơi cá hạt pran chẳng tới cái nhớ con dân nhổm đang tụt tô hùng chân nè ấy ba bà cam nâng về mình lướt lên đó một cô lắng đó bà đã lô cái tiền nóm bộ côn lưng tư sau tục về tình nế nếu không ạ bài dụp hôn dạng thông ngôn thông ngô đừng tô này ca thơm bơ để mình lọ nâng hới dân vi đừng cun đại bàn phòl mò chỉ sọc nâng hới không bộ bệnh chứng dân có cát lãng nếu không chùm náy này ca oi dụp hết đồ khí tư vinh tư màu rồi bò bát có mình bùi bà rộm này cả bạt đá miền nẹt đất tây u tiểu họ tại chùa anh chẳng tới miền kề su ruột mà chặt á mà nẹt nà cái bạt bỏ đi nẹt nà cái chùa rồi bỏ đi nhom rồi bàn chẳng từ tam đầm na đầm tuồng đừng tới những ca thôi đầm na từ ti chít ti ngay không đầm bon na muối chít đầm bon này ca oi à phải đo lên từ vinh từ máu cứ dưng ăn miền ca phật phay thế cần chân nhom cứ dưỡng miên sẽ đầy sốc nó cao rồi nâu không đọc bọn nặng chẳng đọc bọn tê sẽ cho chẳng đọc bọn vọt ả ram cả lại ní cả lại nụ hình chẳng tư bá đọc bọn ná đại chia cảnh lãnh ao dập hay đo bọc bụ sát kê chô chất tứ tu sả ná đa cầm sán lùm hai cái nâu đọc bọn nụ bá đọc bọn ná đại miên mà nụ cài bá đọc bọn ná miên bọc bụ chào đồng bọn nó
kê mình tàu lên thế tiếng dân tiếng kê xong bay tại sát tệ này chán có mình tàu bạch tha tệ mình nụ tệ đừng thả cả lại nâng tàu tàu chạy đừng tàu bát tàu cô đừng tàu bát không biết là nào tàu thế nhìn nhau việc rủi tàu cả lại nâng bị chừng rai chạy tàu tệ chạy xì si. Họ bảo sân là cô chôn tàu cả lại nâng cái tàu chạp cặp lê sạch ai mà phết nâng thế nhé mà nút tấu trâu cái chạp cầm riêm cái chạp rùm lốp cái thơ ba phlon miên là na chọn tấu miên là na chọn tấu tê vì bước cái này nó chia cái này để thơ ai sát lốp tương lai phây mình mến chứ ca ai ở phây đọt bảo vụ sát tê chẳng miên là tì cái này na để ai ở phây bảo vụ sát đôi bị chắc mai dưỡng lốp tên để lực làng thà tức trái chết trái công tức đáo trái đột bào chảnh chẳng hỡi tiếng nhiệt nhôm chìa mà đai ở bục cả đòi tiếng ả nạp chìa ba tiếng lai cả đòi bà ca cụp cụp nâng vì mình là ó chẳng sma nâng cả lại nâng về tức khá đau trái nâng mình ru nâu thế trái mà ru nâu cả lại ná đai là về tức bị chạy dân á dân ba cái lại nam biên dịch đây sốt kế tôi luôn nấu cái lại đằng hời bạch tha chạm ta sao mai đằng thế quân cha nhịn nhổm kịch mới sao mai put cao đây put vào ông cung nấu con ông bọt cao sầm pì nó rương rau bị khọ chưa thom mà cái thức lục chưa thom mà cái thức hai đằng lục mà bạ tiết chưa bị nay nó chưa bị nay thôi nay khang bị nay nó này luôn to tên cái này khang vì nay cái bậc căn sen tao khang không mà cái thức cái bậc căn sen tao nhận dây thô nó đó bậc căn cái này vì mình sờ cho mùi cái này đó mình sờ cho mùi cái này bây giờ mà sắm bút bằng mà sắm sờ sắm rồi đó về lên nó lục lục nó mình tự đập bia hay nó cũng nhận nhau ở sờ đập bia thế đó về bia hành dây tôm sờ đập mình put đi cà tôm sờ đập ông muốn tranh thôi vì bố ấy cái lại nâng viêm bên chiếc lại sốc ba vì mình bên chiếc lại sốc vì mình bên chiếc lại ca oi ở phây tê những bè ông muốn tự bàn tới luôn vì bạn nâng chú khne tớ chú khne riêng của nó chú khne tớ khơi lúc to tên khne lúc nó kỳ dô lên chỗ lúc nó kỳ dô lên chết dù dù tao nhịp nhôm này ý lộn đi vậy bố hùm đấng bố sẽ bố chú tập khne khá vừa nấy cái căn sen khang thom mà thực nhẹ dễ thô nó kia bậc căn sân thứ luộc luộc nếu mà chẳng công nhẹ nhàng bạch ỏi bài luộc cũng xí đi và luộc luộc tập khné chẳng nè cái chứ công nhận nhũng đó là hai tứ luộc niệm môn tụ bần bán xung bay tại bài mùi sạp phía cái kia mình đã ỏi cái mặt đạn thì ru ấy luộc ru nâu không vót chỉ nhẹ bù hai bài chỉ luộc khné tốt tên kia rừng mục muộn nẹ khá kê bạc can chứ nẹ khá kê bạc can cho tớ rừng rừng mục muộn này ngay kê tha anh còn ba nó kê tha anh còn ba anh trâu nó có trâu trâu đôi tớ kia trâu đôi tớ kia nó ngay bàn về khổ kia kê nhé trọng lại nó để chúng ta ai ở phây đồ kia nâng kia vì ọt miền thì bút bò sát bằng ọt bài lộn nữa ỏi bù ỏi không phải để bạn thọ ọp rúm bài chị bù hái chú lục này tỏa tên này nó không bọt cao xăm bì nữa đó ọt bài ọt ấy chán mên ấy bò bè hà non nó ỏi bè hà non tư lộn chá tư môn bò ong máu lâu nó nhiệt nhôm bút bò sát ấy nâng lên đạp bài là ấy bận bạt ấy gọi nhiệt nhôm lên đạp bạt đấy mên ấy chán thế bạn tôi môn bè ta môn bè vinh máu bạn bằng máu vinh bạn ọp rùm vụ bị khổ tăng ọc nâng tử ai sụt sụt khỉ lên ai bạc cằn khỉ nâng ấy chứng bè ta nó bè là đài dân miên ca miên tùm nuộc khỉ vì bạch bạc xa mà kì bạch bạc xa mà kì vì mình mên chia sẻ đầy sọc vì mình mên chia ca ai ở phây đò khỉ nâng khỉ tì hay miền bẹ nâu nâng sờ ngô ngố nâu đè
สดาบจู้ยืนมาถอยจนคนยันอยู่นะมนุษย์มาถอยจนเบียนเป็นจีเปรียอรหันนะเป็นจีอริยบุคคลเลยนะบาจีเปรียอริยบุคคลสรุปยัยขณีเตจังยังถ้าว่าเปรียอริยบุคคลก็อันเป็นในตรอยยัยดิจีบใส่ก็เปรียอรหันยังไงลูกดังได้หายสำคัญเนี่ยยืนเนี่ยนั่งลงงงคลาวเนี่ยได้ยัยต้องเบียนสดาบการใบมุกมอดยังเต้เนี่ยแต่เมียนบนสระเนี่ยแต่เมียนมุกมอดอันทอมก็ทึกเทศนาละใบตาเรื่องไอ้อันตัวแอบออบอันแอบนอบไอ้วิ่งจังเต้แค่นี้ก็ยืนอยู่ฮะมาปะที่อันเจ้าวินัยตาอันก็รอดบ้าได้ตายืนโยมปุตบอลสัตว์สกอลอันมากระหนัวเนี่ยนุกีประกันเช่นเนี่ยนุกีประกันจ้อทัวร์อ้อยวิมันเมียนอับให้ดอลคลีหนึ่งคลีดอลวิมันเมียนอับให้ดอลคลีหนึ่งคลีไปทัวเอาตัวเต็งเปรียบใบดูเจี๊ยสัตว์แต่งไล่คำคลีสี่เจี๊ยหาอดบานสิกได้สกเตอรู้นอกดอยเมียนกาภัยคลายปนแต่แต่งเปรย์อันจวนนั่งกระดอยหรือก็นกขนงกับบลพ่อนกโก้กับบลพ่อนกขนงจำนายมวยกระดอยแต่ถ้าเจี๊ยกันไล่เอาอย่าให้ดอลปปุสัตว์นั่งคือสัตว์แต่งไล่เมียนสไลพีบแต่งออกนี่บาสัตว์ต่างๆมีนสไลพีบหรือกระทับเปรย์นั่งจีบเปรย์เดมีนกาเอาอย่าไปดอปปุสัตว์ก่อกู้แต่ยื่นต่างอ่อนต่างอ่อนนี้นอมนี้บังเกิดนะขนมกาเอาอย่าไปดอลนี้หนึ่งนี้รู้ให้ด้วยรู้ให้ถ้าสัตว์โลกต่างๆเขมีนเนี่ยนาเนี่ยนาจังรู้นู่นนั่งมีนกาไปคลายเต้รอดง่ายยืดโยมกุญแจไอ้นังเมื่อเมื่อแต่กีบแต่ยืงมุนเชนตอนนาตอนนี้มาไอ้มาเนี่ยมาเนี่ยสาวถึงจะก้มถึงจะก้มมาดูกุญแจนี่มุนเมาในพระรามสิกได้อังสมรรถทุนวันจังเมื่อสาวหลังมันดับมาไปสายสับไอ้อยู่หลังทุนตะยุกยุกกรอนตะสาวรู้ไอ้รู้เน่าดอยเมียนกาไพคลายวิมันเป็นจิตตีเอาอย่าไพดอลขณีหนึ่งขณีดอกเปลวีอันเป็นเพียบเกาะคราวขนมกาเอาอย่าพยึงคนนี้ยืดโยมกุญแจไอ้รูนเอาดอยเมียนกาปรองปล่อยหยัดปีปลัวไอ้ปีเมียนเจ้ามันจังเมียนเจ้านั่งไอ้บานเพื่อสาวไอ้นึงประมาณจวนจังที่มาจวนโจมมาจวนบรรดาตีมพดเอาตะเกยลุยบานแต่ได้แล้วตะเกยโยบานแต่ได้แล้วปลัวสลายไอ้เบสบูมันหัวกรอกกลายนั่งไอ้บานทาเตียงคอมในเยโทเตียงคอมประกาศนพุทธวจนะเตียงประซองกรุบอองเตียงยึดโยมในเนจดังยังบังฮัดมนุษย์ได้มันตอนเจ้าเจ้มนุษย์ได้เจ้หายกันแต่ฉบับลายเนี่ยได้ดังหายจากกาเป็นเนื้อโนสมาร์ดได้กลมเอาได้ตรัมโนขนงกามันดังนั่งนับไปได้ไปยังดังเต้ยังคอมออบรุมเต้ตั้งอองตั้งอคนี้เนี่ยได้มันตอนเจนูสิกได้ลอนั่งไอ้กอดบานสกอร์เลยกอดบานดังกอดนอมเฮวีเธอยังเธอเอาไอ้กาเอาไอ้อภัยนั่งดอลคณีหนึ่งคณีนะก็เอาไอ้รูนู่นจันโจลโกนสูเตโกนเตปรับโกนเตสูโกนโกนไอ้จะสาวนู้สาวขนงสาวกราวบัดสูบูลนู้ระบองจะสาวหายนู้สูกรุบซับก็ตามไปขนงมาดอลกราวจังระวิลระบอลกันสาวพองจะสาวพองมือพองตรุษเป็นนิดมุกกรอยเจมุ่ยเจปีเขยิ้มกุมยันโยมกรอนแต่เรื่องแบบปนังจังเวียนเตาเมียนเรื่องไอ้เซ็งเซ็งทิ้งได้เพื่อเอายังกล่องวอลนี่รู้อาศัยในกาหนูระบายยังนั่งเวียบัดนพีบนะใส่สูสใส่เรื่องยังเยธาวิอัตเมนตีเอาอย่าพยิ่งจังนะนี่กันไล่นี่ในเรื่องราวนั่งนะให้เด็กชนิดหายบานจำรานโพดอลยืดโยมต่างหลายสมอิการูนู่บ่ยืงต่างอ่อนต่างอ่อนคณีนั่งจิการูนู่ขนมกาเอาอย่าพยิ่งดอลคณีต่างคณีเต้โลกก็เอาอย่าพยิ่งตามจังกอมในโลกจังเต้ายืดโยมทั่วกาเตียงตรีจกาเตียงวิสัยในกรมหุ่นไอกระจนไอก็เอาอย่าพยายามวิสัยกรมหุ่นไอกระจนเนี่ยรู้เอาภูมิพร้อมระบองจิ้มมวยภูมิสรกนี่กลุ่มจิตไงก็เอาอย่าพยายามดอลคณีหนึ่งคณีเต้เพื่อยังบานสิกได้สก
nà cấm thả kết đã ao nhập hay ta mà rất bàn tay mình kết ao nhập hay đó mà nút đôi khné nè khné cái này nhập hay được nhom cái nà nà châu rùm một phần năng nà lười lui chân nà sum môn quân chả nà ông sầm rập bố chui bấm pin mình thay cái nà tiền ông quân cha đồng cha làm ham đi chốt nghe bên lớn này bàn được là thấy sức đây bắt thua bắt đam được cái nông bắt sốt được bao giờ tệ thong nưng cả ai ấp hay nè đại bờ rộng dỗ rương cả ai ấp hay sạt nước non bầy nương mò chỉ cả thả khăng đam sầm lập bọn sắc xa này thế ngày nè đại dương chặt chia ấp hay tiền nè chỉ tiền mùi vào đại nè được non cả ai ấp hay nắng vì tầng ót nè bên tai sạt té nè rùm tiếng mà nụ phong đại ruột nơi bao cọp đời cả chia sẻ đó nơi áp hay đó khi này bà có đầy mê ta chất miền bà mở về hề thọ buồn là nâng tất á miền mê ta cả là nà ấy chân tới khởi tụng nằm bà rồi bà này đặt tới nằm một chị ở rộng chẳng tự cả là nà chất làng mọc nè hay cả rùn nào bà nâng việc đó nơi sự đầy sọc đó khi nâng khi này chị ở chia sẻ đối với các thuật âm nhạc là tam play chẳng á, thuật âm nhạc là điên dồn nấng, có chỉ cả ai áp hay đó khné nấng, đến những chấm ran bốn bát chấm mao vót đấy, còn thuật âm nhạc tam play nấng, có kịch cả chia cổ sò nấng chấm ran chật cạn làng pro sải, miền mê ta chật cả nó kêu ai áp hay đó khné hiện tới, khơi làn sải cầm bông tai đặc nệ chấm ngư rồi có tới phụ làm nào tới đặc nệ chấm ngư làm sầm lại làm sầm lại với tranh làm nào tới nấng cứ tới làm bay đặc nệ chấm ngư sừng cừu bẩn toàn rồi có tới dọn nệ chấm ngư đại tây ca sừng cừu bẩn toàn tranh dân có ai nên tới tục ăn thập hiệp ao làm sầm lại nên tới môn tới rồi có phụ làm nào tới miền ca và bị tranh khné ấy tít tuổi tới có nghĩa ấy tục ăn thập hiệp ao khné môn ấy tới chẳng tới chỉ cả ao là phải đặt nỉ, ao là chia sẻ những thứ được miền ca lơ lu, anh tịnh tuổi tam phơi có ăn một sừng cọt chật, khởi nè là tới còn tại đôi thảo miền ca khóc con ấy và ấy nỉ tịnh tuổi những thứ đó, tăng sải chia bị nông la nông mò, tại anh thấy cái ăn nè nông nè cái này cái ăn lư thì nè bạc bò nè cái mà lư rồi cái chỉ hua tao bắt luôn này nè, khăng tại anh mua mai tại anh chia phải trao kê ấy chân tư tại ai nhìn thứ tiền nẹt đã kê trở bàn chê nó dừng chê kê nó kê ọt đằng các bạp tại ai cái đa cái hai chất tại ai nó mình chê đừng là ồ xung lập luôn ai nữa thì nâng bên nó có chỉ bê bạc để bạc ọc rùm chất rồi bỏ dương thả sụp hiệp chất nâng bạp na nơi khả mình chạy thế nè bà sụp hiệp chất bạp nâng chất ở nơi khả mình chạy tôi chỉ mê giúp mà rồi cái đó nè bàn tay chê mà nụ chêu chào chạp khăn mình bán ọt sẵn cọt chất rồi bọc luôn nâng tế chìm nụ nơi khả mến cháy nè chứ bọn thả bà nón nó nơi khả cháy nơi khả mến tại tôn bà nón lúc dũng dũng xong dũng tại tôn hồng lư bọn đạp bà chân ví dụ xong kha chất bà nó biên ấy chân tất đăng tất nó sọt tá nơi dũng xong dũng nó bà nón nơi khả mến cháy nè nơi khả mến mình toàn chả tùm thì hay bà nón lúc bà chân tràn hay nè nè bà chân tầm nà bà ông ấy đây nè mà mình đi thì nè bà ông mình tha toàn chả thì nè tại toàn là ca dùm sao bà cô nè nơi miên sức đây khăn cao tràn chả tư chẩm đoàn vây bà nà cái đó nè sụp hiếp thác khả mấy mình toàn chả thì bố mình bán tăng nơi khăn ca ốc rùm nè mình bán tăng nơi khăn ca ốc rùm chân tớ sụp hiếp chân nơi khả mấy cái chảy chân tớ chân xôm ơi chân nó bị chả tớ ta mà dục nè khăn cái đây bật na trơ ca tràn cái đây nè hay mẹ chia sẻ bằng ăn trơ cao mà rôm tới vừa rồi nơi bắt gặp ở dịch đây sọc đó bê lìa chạ lộ tờ vầy nụ anh lấy dương tờ lọc mò bật thai em rừng nâng mò nè rừng phầy nâng là xong đôi biệt là tê vật đà bàn xạ xua bỏ ăn nâng là bỏ ăn miên dịch đây xoay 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 tớ xua bọn miền sức đây sao sao rồi ná bọn bọn đọ ấy chảnh hại ná bọn đọ ca sơ lanh chảnh bọn đọ tân hà chảnh ná
phong đọ cả bát na không cam tăng lại chênh ở bát hai nương đọ lô phe tô sạ mô hạ chênh hai nương phong miên trơ phây trơ cả tục trơ ấp sốc ấy tiệt pina mà ăn miên tiệt thế bờ su bịa nương mà can bị khôi nè nương miên cái lẽ tăng lãi xong cua nương chay bàn bồ thần lục nương miên xích đầy tục nương miên xích đầy sạ lanh nương miên xích đầy bát na nương miên cái lẽ tăng lãi mà ta phong ở hay chẳng phong ăn miên xích đầy sao sao ăn miên xích đây sơn nào được cái treo nông rồi bỏ ấy nông lô ấy tiền thế là ăn miên thế à hay là chân mà tôi chưa bỏng nơi cần đào chấm nôm này bỏ ra sẵn cái đây nơi tại mình này anh tiệm culture nông prey ngặt cái đấy có bỏng mình đo nơi xích đây ấp sâu nè nó để rồi nó phụ mía từng lái nữa ăn sờ bài chết thế nè mía nó ăn sờ bài chết cho mồi bỏng nó thế hốt đo tớ xa xuân nhìn bị khốn này đã bập bụng chả dạ thoa nơi khốn nông bây ta ai nâng nà tha mà niên niêng ấy bố tớ xa ấy nhìn thiết nà nà tha miền bạy là o xa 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 át ấy mục mọt cùi kẻ tê rị rì ấy nhìn thế hay bài chìa mà nơi khốn nông bây tiếp cô chơi thầm mà nè ảnh ăn miền sự đầy ọp xóc thế rứ nà nà nô đôi bị khốn đầy lô cung khốn nông bây ta ai nhìn lô ô bà mà lô thật đôi chiêng cọt ô mang cọt đại kỳ ắt prà của bát cháu nông prey như thế một lúc lưu sôi sầm lên đan trai đại kỳ bà cùng là nông nị cùng nông lừa với luôn nông nông prey như thế về trận nông việt mình bàn ông rúng và từ chia đôi con ấy sầm về tháo sầm nà mà anh mình nơi nông prey thì mình nè anh chẳng so nè mơ kỳ sờ bá như thế bữa tay đập biết ao dương tăng lên nông cả ông rúng mình nè vĩnh dương bàn là cả sự làm cà phê cha ra nà tha đôi cà sờ bài đi đây po có ho nắng nè đại dương kịch hà ô sờ bài khang khla nè nắng bơm phải tới khi sờ bài chẳng mến mà làm rung phơi phơi tam mến đó mong trong sờ bài mà phịa bấy cả nơi mềm như chẳng mẹ rắm tha đôi sừng ngáo sừng ngáo nhưng mà buông nơi tờ vót cái đà lên cho nam chung ấy anh nơi tờ vót để ăn sờ bài sao đang đang với đại dương cầm bông tay sờ bài tao biết là nghĩ mau cà phê cha ra nà nè vĩnh tha sờ bài rồi bỏ có hoa thằng lái nó men sờ bài ban mà tết pin rồi co mà chăn nam pin rồi thế nè mà chăn nam nó ai sờ bài ban không pê chui chăn nam bay thằng ngay không pê chôm nó mà ngay pi ngay pê ôm tụ mà ngay pi ngay bên nó thế rồi pin nắng máu tự tăng nơi không ca khất không prang prang khang men thế tự ắt prang prang thế rồi sờ bài mình khơi thế nè ắt bài ắt tật ắt lời ắt cả nó men ai sờ bài chơi chỉ tự ra khách khám bằng bài mình thế là bây giờ thầm lại nè bố miếng luôn từ mối nó ăn miếng từ bộ bạ bằng bài rộng lời rộng cãi thế thế bộ bạ bằng bài từ mấy giãn cứ bằng bài ọc rung mình tôm sản là chất luôn ai nghe nè thế nâng hay là bây giờ tăng nơi không cọng rung là o chân tứ vì lẽ cháu nơi cá sỏi sọc lẽ cháu nơi cá ọc sốc lẽ cháu nơi cá nơi sức đầy tục từng lái đá kê từng lái cục nhất thứ cả miền là lời bê bê lì ở hai dương lực nơi bất sốt nè tất sắc xa nơi xa bà đà kỳ bà tỏ tiết xong khăn tay phải tốt bà xâm trong khả nà thơm hợp hiệp tăng bì bà ông lực lăng miên lưu lúc khoác hạt răng trong nội nà môi khả nà bê ní càng bì thi xâm lý bà thô vọt xâm bờ mía xôm nè mạc xa gà lý nâng xôm trong ràn bồ lì càng bì thi xâm lý bà thô vọt xâm bờ mía xôm thay âm nò bè khốn nâng ọ côn giang kì rơ chì rơ chúng phụ Phật Thầy Bồ Đề Sát Cục Mạch Chạy Thán đại bàn quam trô sạch đẩm nâng bố chìa bà thò chìa bà chạm đào y tế chìa nếp hiếp nây bà rò tà nạ trái xôm ai khai mạ đại chìa tên ốc nâng phụ phụ sạ tạ nì co tu tèn sạ co lốm bàn trò cọp đào y xì kê đầy sọc xôn tế phìm rùi phót chạ tục công bày liêng kliệt lại xôm ọ bà khôn nâng ọ khôn